warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Puji beserta syukur kita serahkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang senantiasa melimpahkan rahmat dan nikmat-Nya kepada kita bersama. Karena rahmat dan nikmat Allah, malam hari ini kita masih dapat melangkahkan kaki, mengayunkan tangan, nak basanda, basanda, nak maunju, maunju. Mudah-mudahan segala ibadah yang kita lakukan atau yang akan kita laksanakan, semoga Allah terima, Allah catat suatu ibadah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Kemudian salawat beriring salam kita kirimkan kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Assalamu alaika ya Rasulullah. Bapak-bapak, ibu-ibu, para orang tua kami yang kami muliakan, malam hari ini kembali kita bertemu di minggu yang keempat. Kajian kita pada malam hari ini kita ambil dasar surat Al-Baqarah ayat 208. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fis silmi kaffah wa la tattabi'u khutuwatis syaitan innahu lakum aduwwum mubin. Hai orang-orang yang beriman, masuklah kalian ke dalam Islam itu secara kaffah, secara menyeluruh, jan tangguang-tangguang. Kalau Islam, Islam batua, kok nak kafir, kafir batua. Wala tattabi'u khutuwatis syaitan. Jangan kalian ikuti langkah-langkah syaitan. Innahu lakum aduwwum mubin. Padahal kalian tahu setan itu sudah musuh, tapi kalian ikut juo. Bapak Ibu para jamaah yang dimuliakan Allah, malam hari ini kajian kita, kita beri judul Tiga Prediksi Baginda Nabi yang Akan Terjadi dan Tiga Bala yang Akan Menimpa Umat. Tigo yang akan terjadi. Kalau terjadi nan tigo ko, mako tigo balo kan datang. Bapak Ibu berjamaah yang berbahagia, dalam sebuah hadis, di mano hadis iko lah biaso disampaikan, "Yusiku an ya'tiya 'alan nasi zaman." Akan datang nanti suatu maso kepada umatku, suatu zaman, "La yabqa minal Islam illa ismuh." Islam tidak ada lagi di tengah umat kecuali hanya tinggal merek. Bayangan Nabi tu, Pak. Kan bosuo-suo di akhir zaman, Islam ko ndak ado isi doh, kecuali hanyo tinggal KTP ajo nyo. Apo agamo Islam? Lai solat limo waktunyo? Ndak. Ari ko Bapak dan Ibu, buliah awak golak, buliah awak bangga ari ko Bapak dan Ibu. Kalau manengok awak generasi anak cucu awak ari ko, sedih awak nengok. Bukan tidak belajar mereka agama, belajar. Tomat MDA. Belajar ngaji malam hari. Tapi kesadaran untuk solat limo wakatu lo indak lai namuah doh Bapak dan Ibu. Kalau indak bajagong, ilang tu. Bayangkan. Ndak ado kesadaran tu, ndak ado doh, Pak. Para jemaah yang berbahagia, kenapa Nabi manyabuik Islam hanyo tinggal merek di akhir zaman? Nabi lah manyabuik di hadis yang lain, "Inna min asyratis sa'ah." Tando-tando ari kiamat itu, tando-tando akhir zaman itu sudah dokek. "An yarfa'ul ilmu." Ilmu sudah mulai diangkat. Apo ilmu yang diangkat itu? Meninggalnyo para ulama-ulama awak, pangganti ndak ado doh, Pak. Ndak ado doh, Pak. Mano awak nawo ulama iko? Ndak awak nawo doh. Meninggal Angku Ayub, meninggal Buya Hamzah Yunus, meninggal Buya Muhammad Sarofi. Meninggal Buya awak, Buya Rosi awak. Tu siapo ganti iko, ndak awak nawo. Meninggal Buya Idin Mahmud, ahli bahasa Arab. Bisa dek menterjemahkan isi Quran. Ndak ado ganti. Tando-tando akhir zaman tu lah nampak, Pak. Ilmu sudah diangkat oleh Allah. Padahal kata Rasulullah, "Man aradad dunya fa alaihi bil ilmi, wa man aradal akhirah fa alaihi bil ilmi, wa man aradahuma fa alaihi bil ilmi." Hadis di MDA dulu tu, Pak. Kalau nak bahagia kalian dunia, cari ilmu. Kalau nak bahagia kalian akhirat, tuntut ilmu. Kalau nak selamat kalian kaduo, tuntut ilmu kaduo-duo. Nengok, Pak, iko kalau ado urang maninggal, mancen untuak urang mambaik tausiah di tampek maninggal, Pak, ndak nawo iko lai. Kami di Pulau Torok tu ndak nawo. Maaf, Bapak. Ndak kami nawo lah. Kalau siko mungkin lai Buya Husnani. Tadi umah di Suantan pulo. Ndak nawo. Tibo solat jenazah. Nan hadir lai 300 urang. Nan solat jenazah 40 urang. Mano Islam? Jan bangga-bangga lo, ndak nawo lo, Pak. Bapak Ibu para jamaah yang berbahagia, mako takonang dengan kisah Abu Nawas. Abu Nawas ko kan orang pintar, urang codiak. Kalau ndak salah dalam bukunyo tinggalnyo di negeri Irak. Pado suatu kali Abu Nawas ko bajalan lah ka pelosok-pelosok nagori. Karano awak bajalan lah ka Pulau Balai. Pas tibo bajalan, ado urang maningga. Apo nyo urang cako? Ah, kie urang hebat datang. Batanyo wak ka Apak Abu Nawas. Rupo sonyo indak lai nan pandai caro mamandikan urang maningga tu. Mamandian mayat tu ndak pandai tu. Batanyolah urang-urang ko, "Pak, bantu kami, Pak, mamandikan mayat." Jar apak dari urang codiak. Aponyo Abu Nawas? Ndak payah doh. Kusuak badan tu. Buang daki. Duduak ang. Baduduak ang, mak, takulai-kulai, mak. Lah sudah mandi, batanyo lo urang, "Cunapo mangapani, Pak?" "Eh, ndak payah. Baluik se kain putiah. Tambek e bapo, Pak?" Maaf, Bapak dan Ibu, dibuek tambek co no, tambek panturak. Tontu tambek panturaknyo. Dak tontu banyak kobek dah. Bak patolok ajo nyo. Ha. Tibo manyolatkan, Pak Abu Nawas nak mau jadi imam lah. Tapi ndak ado urang ka jadi imam lah. Aponyo urang, apak imam? Ndak ado urang leh, ndak. Imam Abu Nawas. Baco dalam buku 1001 Malam. Jadi Imam Abu Nawas ko sujuik, Pak. Rukuk, sujud. Urang ompek takbir, nyo imbik ompek rakaat. Sudah solat, ikuik dek urang lai balakang. Rupo ado surang yang dari barisan yang banyak tu. Ponanyo ikuik solat dulu jo atuak. Pak, apo dek pakai sujuik lo solat janazah? Biaso dulu ndak so lo. Apo nyo Pak Abu Nawas yang codiak, yang hebat, yang pintar ko? Tontu dek waang. Waang nak ngoto mamandin mayat ko kan? Ndak. Dan tengok cako muko, banyak doso. Iyo, cako itu, Pak. Dek banyak doso? Indak. Inyo codiak. Tapi ilmu agamo indak namuah. Ilmu umum hebat, ilmu agamo kosong. Kan sajadi tu lah, Pak, kalau indak awak wariskan ka anak cucu awak, mako akan lahirlah di balakang awak generasi-generasi Islam yang mawariskan agamo dari awak nan tuo-tuo ko. Dikelok-kelok dek urang, Pak, kiri kanan. Kan bosuak. Hebat awak agamo, mantap awak kaji agamo, tapi ndak lo namuah ilmu dunio, ndak jo salamat doh, Pak. 15 tahun yang lalu, Pak, ado pesawat yang mambawa jamaah haji dari Medan ka Madinah. Ado jamaah haji tu tasosak buang aia di pesawat. Antah apo ni gadiang-gadiang dek, on off, on off, dah dak tantu nan on, on, on off dah. Takunci pintu WC, ndak bisa buka. Bapo lamo di dalam WC tu? 8 jam. Padahal urang di pesawat tu 9 jam 18 minik, inyo 8 jam dalam WC tu, sampai talolok di WC. Urang makan, minum di pesawat, inyo ndak amat bek apo. Tibo di Madinah, lalok tio lapak. Aponyo apak ko cako? Hebat bona den ngaji nyo. Hebat bona ilmu agamo den, kalau ndak nawo ilmu dunio, mako ndak jo salamat. Mako iko tu nan disobuik dek Nabi. Akan datang nanti hari kiamat, an yarfa'ul ilmu. Kalau ilmu lah diangkek, mako akan datang nanti kebodohan di tengah umat. Bapak Ibu para jamaah yang berbahagia, mako ari ko Bapak dan Ibu, awak tengok ilmu-ilmu agamo anak-anak awak ari ko, isau awak nengok, awak tinggalkan di balakang awak ari ko. Mako kato Nabi, ilmu tidak ada lagi di tengah umat kecuali hanya tinggal duo. Bapak Ibu para jamaah yang berbahagia, apalagi yang hilang hari ini, budaya tidak lagi laku, Pak, budaya Islami. Kini budaya yang laku, budaya joget. Kalau manengok kito pesta-pesta anak-anak awak kini, malam hari ado urang baorgen, Pak, sampai jam 9 satongah nyo lah, Pak, normal. Kalau lah 9 satongah, jam 10 kateh, itu lah gilo. Tapi di siko, di Pulau Balai nak kado. Kami di Pulau Torok kan masih babuek, ndak bisa dilarang. Bayangkan. Mabuak-mabuak. Ni sumbayang ka masajik. Puaso Ramadan, pai wirid, tarawih, Jumat, ndak pernah lumpang. Tapi tibo acara macam itu lah, Pak, pingsan. Gilo. Ilang budaya. Bapak Ibu para jamaah yang berbahagia, apalagi yang hilang hari ini? Manusia tidak lagi sanggup menyatakan yang benar itu benar. Nagari awak ko iko, Pak, ndak buliah bakaba, manyingguang parasaan urang ndak buliah doh, batangkok. Antah kok pamarintah baru kini isuak. Kalau dulu, kalau ado ulama, ditakonang dek apak Abu Bakar Baasyir. Ah, teroris, basobuik induak teroris, induak panggerak porang yang akan mambarontak, mahancurkan negara. Padahal ndak ado apo juo, tidur. Para jemaah yang berbahagia, kalau Islam tidak ada lagi di tengah umat, urang ndak lagi takojuik dengan Islam, mako kato Nabi, lah basuo ciri partamo. Bapak dan Ibu yang mulia, dulu, Pak, kalau hari Jumat, indak ado urang ka dayek doh, Pak. Lo ado urang pai ka ladang. Asal hari Jumat, urang jam 8 pai ka pasa, apak-apak. Apo nan dicari dek pantau satungkuih. Kalau ado ikan siri, itu tu nan bacari ka pasa nyo, Pak. Tu pai baguntiang. Jam 11 lah tibo di masajik, Pak. Lah duduak di barisan partamo, saf kaduo, lah bukak Quran urang tuo awak tu jam 11. Bakareta angin. Lah masih takonang dalam di masajik Pulau Tongah tu, ah. Kami situ di masajik kami. Nengok kareta lah ponuah sakaliliang kareta, ancak-ancak. Jam 11 lah magang Quran urang tuo, indak tamat SD doh. Ndak sakolah. Ari ko, Pak, pakai Honda ancak, pakai mobil mantap. Lah khutbah urang ndak lagi naiak ka masajik dah. Muter lai di lua marokok dalam sabatang. Padahal lah surang tu kajinyo iyo mat tu. Apabilo khatib sudah naik mimbar, ado awak datang talambek, mako pintu tu lah batutuik sado buku-buku catatan, ndak bacatat juo lai doh. Ndak masuak etongan lai. Malaikat yang mancatat di satiap pintu, lah duduak bazikir dakek awak. Tu ari awak lah kaji tu. Mako urang yang datang setelah khatib naik mimbar, ampo, ndak dapek apo. Itu mako barokat pancarian urang dulu, Pak. Apo dek barokat, no? Sakolah ndak SD doh, SR ndak tomat doh, tapi ari Jumat doh. Sayyidul Ayyam. Ari yang paling inyo nanti-nanti, yang paling inyo tunggu. Mulia gitu. Awak sakali sajumat ka masajik ni. Baru sudah solat tahiyat, bo. Ndak sampai 3 minik lah. Ni. Bakawur. Amak-amak, cubo tanyo sok ka apak-apak tu, apo isi khutbah tu? Banyak apak-apak, apo lai pakai, kalau pakai AC masajik tu. Kami tonton lah, kami sabab kami kodok khutbah di ateh tu, nengok apak-apak tu, memang elok duduak. Lah sudah khutbah, ndak gi togak pulo. "Woi, Pak, Pak, lah sudah lah komat ni." "Komat, komat." Nah, bayangkan. Itu yang pertama, Pak. Jadi, Islam hanya tinggal merek. Yang kedua, bayangan bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "La yabqa minal Qur'an illa rasmu." Quran tidak ada lagi dengan umat kecuali hanya tinggal tulisan. Peserta musabako dari Kecamatan Kuok, Pak. Indak namuah urang Kuok taun ko lai, Pak. Ka mano bacai, ka mano-mano daerah, ado Pakanbaru, ado ka Jawa, cek. Ndak namuah untuak seni lagu tu, ndak namuah kini lai. Ndak namuah lai, Pak. Ndak namuah Humairah, namuah almarhum Haja Rosmi, namuah Buya Zainal Mesir dulu. Tapi kalau kini aneh, ndak namuah lai. Namuah nyo untuak marotal-marotal aja, ndak namuah juo lai. Dulu jan sopi, musabako awak di Panjang Pasar tu, sakolah apak-apak, tiok ari haji, Idul Fitri. Ah, dan nginyam dan hadiah tahu bilo tiok tahun. Dapek jam dindiang nan tahu juara duo, tahu juara satu, ndak pernah dapek. Kambiang juara satu. Begitu, Pak, semarak. Asal tigo ari sudah iyo-iyo doh, ha. Alah. Musabako di los tu, ah. Kini ndak bak namuah lai, Pak. Bibik ndak ado lai. Bayangkan. Bapak Ibu para jemaah yang berbahagia, kalau Al-Quran ko sajo tidak lagi tidak ado di tengah umat, apo dek ndak semarak Al-Quran tu? Awak kini lebih cinta dengan handphone. Kalau nengok ko 8 jam sahari tolok. Tapi nengok Quran 8 minik baaia mato. Ndak tolok maco sahalaman dah ampek barisnyo. Tutuik kan. Padahal dalam hadis, siapa yang membaca, kalau ingin rumahnya malam hari dijaga oleh malaikat, kalau ingin rumahnya dijaga dari segala macam gangguan, mako kan lolok disuruah awak dek Nabi mambaco surat Al-Muluk. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Kalau lancar, wak, Pak, 10 minik nak ampia maju. Kalau nak ingin wak rozoki awak sonang, iduik rumah tanggo awak sonang, rozoki awak malimpah, sudah subuah, sudah minum kopi, baca surat Al-Waqiah. إذا وقعت الواقعة، ليس لوقعتها كاذبة، خافضة رافعة. Sampai 10 minik, Pak, sudah. Dalam hadis, Allah bukakan pintu rezeki antara langit dan bumi. Yakin? Itu tu nan diamalkan di ayah mak awaknyo, malam ari kan lolok maco tabaraka. Sudah subuah baco Al-Waqiah. Itu tu nan diamalkan ayah. 14 anak. 12 anak. Aman aja nyo, Pak. Ari ko baok duo anak, ndak salasai. Diantaan sakolah, ndak amuah tingga. Monong lah amak situ. Pulang amak, nangih. Awak dulu jan tanyo. Nak sakolah, sakolah, nak indak, indak. Lo pernah tanyo, apo jurusan waang nak? Kalau tamat jadi apo sudah nak? Lo pernah tanyo ayah. Mano sakolah? Situ. Mano kuliah? Pekanbaru. Ha. Itu ini. Bapak Ibu para jamaah yang berbahagia, kalau Al-Quran ko sudah ditinggalkan umat, tidak lagi babunyi Al-Quran di tengah kehidupan rumah tangga, mako itu tu rumah tanggo awak ndak pernah aman, ndak pernah tonang, kakiro awak isau panjang ajo. Apo sabab? Iko ko ndak babunyi di rumah awak, Pak. Kalau iko ndak babunyi lai, jan arok lah leh. Anak jadi anak yang elok, rumah tangga akan aman. Ndak akan pernah aman doh. Hidup ndak akan pernah berkat. Al-Quran kalau sudah ditinggal. Sampai ari ko, Bapak, ndak lo buliah baco Yasin rumah urang maninggal. Supayo jan juo urang baco Quran. Ndak buliah lah baco Yasin. Ndak ado dibuek Nabi doh. Lah hebat urang ini ngaji. Duo potang lah yo baco Yasin jo, tadonga jo sasakali di kampuang. Kini ndak donga apo juo lai. Bayangkan. Yang ketiga, Bapak dan Ibu yang berbahagia, Islam tidak lagi nampak, Al-Quran sudah tidak lagi dibaca. ومساجدهم عامرة, masajik dibangun ancak-ancak. وهي خراب من الهدي. Tapi ndak ado urang ka sinan masuak. Masajik ancak-ancak. Wah, bisa bayang lah, Pak. Surau tinggi conoko lawa. Dan nyo kini subuah conoko jo banyak urang siko. Nampak? Dan raso sampai ka bawah tu. Singgo di ati ndak ado. Ibo, Bapak. Ancak-ancak, Pak, masajik awak kini, Pak. Bangga awak. Tapi apa kata Nabi? Kalian sibuk mampaancak masajik, lawa masajik, وهي خراب من الهدي. Ndak ado dapek patunjuak untuak masuak ka dalam. Maaf, Pak. Bajalanlah, Pak, ka Ittihad. Wirid ari Jumat. Etong urang bapo banyak tu. Nangih wak nengok. Masajik tu. Pakai AC. Lah ba-AC lah ko masajik, Pak. Muhajirin Simpang Bawah. Masajik Istiqomah Lereng. Ba-AC. Tapi urang masuak ka dalam, Pak, nangih awak nengok. Babueklah nasi, makan tiok wirid, supayo jan urang litak jo pulang leh. Ndak lo urang mau makan lah. Pas makan nyo pulang. Bayangkan, Pak. Bajalan wak dari siko sampai ka Carocok, Sumatera Barat, Padang. Kawi ka pasisir tanah. Tibo wak di Payakumbuah, Pak, nengok masojid, cando masojid Nabawi rancak, Pak, masojid Madinah. Dan kalau lah masuak, dan kalau jalan tu, tingga wak di Muaro Padang. Nengok masojid. Tapi Muaro tu, tapi anjo ujak tu ari. Rancak. Tapi cando urang masuak untuak jamaah tetap ko kian, pai masuak ko kian? Ndak ado urang. Mako apo kato Nabi, kalau yang tigo macam ko tidak ada lagi di tengah umat, mako apo kato Nabi? "Saya'ti zamanun ala ummati yafirruna minal ulama wal fuqaha." Mako akan datang sasudah itu, kato Nabi, urang lari dari ulama. Ndak urang nak cenang ngaji doh, Pak. Asal tibo wirid urang nak ka masojid lah. Pai magarik jo urangnyo tu pulang urang. Siapo jo lah buya, tido buya dari Pakanbaru doh. Kalau buya awak dari Kuok aja, ha. Pai sumbayang rami, tibo wirid, tingga duo lai urang. Pai awak malam ko luar biasa. Malam ko juara satu, iko tu paling banyak asal tu. Bapak Ibu para jamaah yang berbahagia, maka apa kata baginda Nabi? Jauh dari ulama wal fuqaha, jauh dari ahli fikih. Tibo urang ka masajik, lah pai wirid. Eh, si anu buya, itu tahu je kaji. Buya Agus, leh, itu buya. Ndak ahli agamo, matematika jurusan, apo jo kaji. Kalau lah cando itu umat, apa kata Nabi? "Fayabtalihimullahu ta'ala," akan Allah datangkan balo ka kalian, suaknyo Nabi. Balo yang pertamo, "Yarfa'ullahal barakata min kasbihi." Allah cabut pintu keberkahan dari sagalo usaho yang dibuek. Ndak lai barokat ciek juo doh, Pak. Patang batanyo di Pulau Ampek, "Sabananyo barokat tu apo, Buya?" Dan sobuiklah. Kalau dalam buku ambo simpulkan, barokat tu katenangan je dah. Kalau tonang iduik awak, nawa piti, ndak nawa piti, kayo atau bangsek, tapi ati awak lapang, iduik awak tonang, itu tu nan barokat. Karamba nawa 10, sawik nawa 10 hektar, toko nawa lah limo. Tapi lolok ndak dapek doh. Isau panjang ajo. Ha, itu ndak barokat. Samo jo, Pak. Awak makan balimo, nasi sacangguang. Ndak abih. Ado urang makan baduo atuak jo uwo. Sacangguang nasi, kakurangan di atuak uwo. Apo yang ilang tu? Barokat tu. Ado urang makai baju, Pak, baju 30 ribu, sampai lah cabiak kalipak. Pakai juo dak lai? Apo nyo nak? Jan dipakai juo lah gamak. Lah cabiak kutiak. Apo nyo mak? Lomak makai ko. Lomak makai tu apo dapek? Itu tu nan barokat. Ado urang makai baju 400. Pegang komai ndak lomak, puta komai ndak juo lomak. Sakali jo pakai. Apo yang ilang? Tidak berkah. Contoh tu jo umah, Pak. Ado urang nan baumah, lantai, lantai kasau, pintu papan sotir. Tapi bakowo urang lolok di dalam. Lolok lomak, anak-anak mangaji, jago di panghujung malam, tahajud inyo, Pak. Ayah, anak di umah, ayah di tongah-tongah manengok anak mangaji. Ado awak nan baumah rancak, TV godang meja ko ah. Pai magarik jam 1 malam bapulang, Pak. Ambo nonton di kodai urang deh, godang ko TV-nya. Apo yang dak lomak tu? Rumah tidak berkah. Jadi kalau keberkatan, kalau dicabuik dek Allah Taala, ndak ado apo lai, Pak, habis. Di sekolah anak, anak ndak omo berhasil, ndak omo manjadi. Makan iko ndak juo lomak, makan ko ndak juo lomak. Lolok siko ndak juo lomak. Bajalan ko main ndak juo lomak. Tu ndak ado lomak ciek tu, Pak. Habis tu. Bapak Ibu para jamaah yang berbahagia, mako keberkahan ko kalau sudah dicabut oleh Allah Subhanahu wa Taala, mako itu adalah bala yang pertamo yang akan menimpa kalian. Dah. Yang kedua, "Wa yusallitullaha aliman zaliman." Akan Allah datangkan pemimpin-pemimpin yang aniaya. Kan basuo awak, Pak. Basyukur jo awak. Presiden awak jo wakil Islam, Pak, nan sumpah. Kan basuo sudah, Pak, pamimpin awak tu. Yang gubernur mungkin Islam, wakil ndak Islam. Presiden Islam, wakil ndak Islam. Mati presiden, naiak urang salib datang. Kan basuo sudah. Apo sabab bisa inyo naiak? Apo bisa inyo pamimpin aniaya ko bisa naiak? Nyo awak miliah. Awak tumbang dek pitih satuih, Pak. Datang ka umah, bai baju dek solai, baju kaus, bai lo jilbab solai dek. Kalau kami di Mudiak tu nah, pakai paket pemilu potang tu. DPR RI, Presiden, BPD, DPRD tingkat 2, DPRD tingkat 1. Limo, Pak. Boben kartu, pitih 500. Bompek di dalam rumah tu mamiliah 2 juta. Sohe tu, Pak. Itu ndak carito muluik tu lah. Batengok kartu di dapan den. Saniko tiang, Buya. Apo nyo batengok? Isuak alun tantu nginjam lai, Buya. Kini tio maso, itu tantu nan dipiliah, indak. Urang nitip. Tah siapo nan dipiliah, indak tantu. Ari ko mosai awak, Pak. Apo mosai ari ko? Pitih hasil awak sabanyak itu juo nyo, Pak, dibolin do dapek apo juo ari ko lai, Pak. Lah manginam awak ari ko. Mako nan kodok nan sobik, wakatu den bolek tahun 93, Pak. Balanjo rumah den 20 ribu ka pasa ari Salasa. 20 ribu tahun 93 tu masih takonang dalam mamboli tapai bini den siri ka urang tuo. Lah lengkap maco, lah lengkap lado, lah lengkap boreh, 20 ribu. Boreh sarantang 3.200. Ari ko, tahu tidak apa? Bapak dan Ibu yang berbahagia, cubo ari ko apo, Pak? Dapek pitih wak 500 ari ko, 400 ari ko, diben ka urang rumah wak, ndak golak tu, Pak. Tanyolah ka mamak ko. Ka pitih 400 ko. Payah mancari saminggu lo 400 lo. Ndak golak bini doh. Apo ndak cukuik ado yo kau nyo laki? Ndak ado ndak cukuik doh, Bang. 400 ko, Bang, yo julo den satu, Bang. Tingga 300. Bagi sagoni 10 kilo, satu 80. Tingga satu 20. Pasan rokok dek ayah ka, bali nan rokok duo bungkuih mah kau. Tingga pitih satu, dapek 10 ribu rokok sabungkuihnyo. Ha. Ya Allah, tingga pitih 80 leh. Tamang becak pulang baliak 20. Tingga 60 leh. Bali apo 60? Itu mako banyak angka laki mambawa kandang ka pasa tu, tengok. Indak cukuik pitih. Bapak Ibu para jamaah yang berbahagia, indak teraniaya awak doh, Pak. Indak cukuik doh, Pak. Balanjo awak, penghasilan awak yang dibolin, indak sasuai doh, Pak. Cubolah tengok ari ko, Pak. Awak rasa ari ko minyak tiok ko. Ndak cukuik lah. Bapak Ibu para jamaah yang berbahagia, mako pemimpin yang aniaya tu akan datang, kato Nabi, di saat inyo nak mancalon, inyo nak duduak, cukuik nan diberi, iko janji, iko janji, iko janji, lah duduak, lupo. Mako, kado urang manjadi kumia, bako tu ka naiak, baco di ayat kursi. Satalah naiak, tacampak ayat nan tingga kursi. Para jamaah yang berbahagia, terakhir. Apo balo yang terakhir, yang paling gawat balo terakhir? Wa yazhabad dunya bi ghairi iman. Kalua dari alam dunia tanpa mambawa iman. Lah tigo ari urang mamandang, manengok, manunggu, ndak juo bangkek-bangkek. Kok kan panjang umua, panjang lah, ya Allah. Kok kan pendek, ambiak lah, ya Allah. Mandang juo ka ateh. Kadang-kadang nak duduak, mandang lo ka ateh. Lo tigo ari lah sadar-sadar. Ndak ado samalam tu lai, Pak. Mako patang 2 bulan yang lalu awak kaji, yang paling malang, apo juo yang awak buek di ateh dunia ko, Allah akan perlihatkan di saat kematian awak datang. Apo hobi awak? Hobi tu kan kalua manjalang awak kamatian. Kalau hobi awak maco Quran, insya Allah Quran tu manamani awak sampai akhir iduik awak. Kapan cerita ka ibu-ibu bapak? Almarhum Buya Zainal Mesir ini kan. Apo panutuik inyo maninggal? Quran. Saminggu manjalang inyo maninggal, Buya Zainal almarhum awak tu, di rumah sakik tu, tangan baimpus, iduang pakai oksigen, nan inyo ngaji seni, kalua urang dari satiap kamar rumah sakik, manongan ngaji sore inyo. Itu hobi, itu badotak terakhir, maninggal inyo di rumah sakik dalam keadaan mambaco Quran. Lah pernah ado sampai 2 bulan yang lalu, ado urang yang bacawik, gai. Itu makanan harian, bacawik lah kalua. Biaso main domino, batu domino lah kalua nyo nan ka maninggal. Lah bakaji 2 bulan yang lalu. Bapak dan Ibu yang berbahagia, mudah-mudahan tidak terjadi bala yang dibayangkan oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalaupun itu terjadi, berdoa mudah-mudahan awak dengan keluarga awak selamat sampai akhir hayat hidup awak. Amin. Amin ya rabbal alamin. Demikian Bapak dan Ibu, terima kasih, mohon maaf segala kekurangan. Mudah-mudahan yang kita sampaikan malam ini bermanfaat bagi kita bersama. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.